Ntse na, rab no ntse kawg nkaus na, rab no tsis tshua tau heev os, tiam sis ntse kawg. Rab no tsuas yog riam me hlawv nqaij xwb. Sim rab no saib. Sim rab no saib, rab no mas yog ua txiav pob txha, mus yos hav zoov. Daim no ib nyuag tuab zog lawm, daim nyiam nyiam tshaj plaws los. Cov, daim no thiaj nyiam. Sim cov nyiam nyiam no mas thiaj li paub tias puas ntse. Ntse kawg thiab na. Ntse kawg nkaus li, rab no tsis tau hov na. Nyuam qhuav sim saib zoo li cas kiag xwb. Tiam sis kuv muab sim txiav saib uas puas tau. Kuv sim sim tus ka phaj hlau no saib zoo cas na. Yog hais tias tau tus no ces txiav ub no yeej tsis ntshai lawm thiab. Haib kawg thiab. Ok, pom txaij txaij tab sis mas nws kuj tsis khi thiab. Txaij txaij li no. Ok, qhov no tsis ua cas. Ok, qhov no mas yog tsis tau ntse. Ces sab pem no tsis ua cas na, txiav qhov no tsis ua cas li na. Ok, tsis ua li cas li. Ntse kawg thiab kuj txiav tau hlau lawm, tus ka phaj no hlau na. Zoo li no ces txiav tej yam li tias pob txha tej ntawd tej ok lawm thiab. Tiam sis kuv muab ua nyias nyias me ntsis lawm na, nyias nyias no ces tej zaum yuav ua, nyias nyias no mas tsis paub tias puas yuav tau tab sis kuv sim txiav tus hlau no kuj tsis ua cas lawm. Tsis tau muab sim txiav pob txha seb nws ho zoo li cas na. Tus no yog ib tug hlau tawv tawv tshaj plaws, kuv sim sim tus no zoo cas. Txiav kiag qhov puag pem no na. No tsis tawv thiab. Ok, txiav tau qhov ka phaj tab sis txiav qhov no tsis tau na. Qhov ntawm no na, pom qhov no zeeg me, nws tsis yog zeeg tab sis nws tsis ua cas thiab. Yog nws nyias zog ces txiav tsis ua cas lawm. Ho yog xyoob thiab pob txha xwb no ces ok lawm na. Ho rab no mas tsis tau heev na, txiav xyoob ok na, tab sis txiav pob txha tej ntawd ces tej zaum nws tsis khi. Nws tsis khi na. Rab no mas ceem mos me ntsis. Rab no mas coj los siv hlais nqaij nkaus xwb na. Tas li kuv xav mas hlais tas ib tug mos lwj los yeej tsis tau hov li na rab no, rau qhov ntse heev. Koj hlais qhov twg los ntse tag nrho li. Chwv no xwb tseem xam maj hlais tau no ces ntse tshaj plaws li na riam na. No koj hlais li no na, tso no koj hlais no ces tau li no, ces ntse kawg li. Nws noj tau qhov no ces ntse heev li. Riam mas txog thaum no ces ntse kawg li na. Zoo li yog kuv muab kuv cov plaub caj npab chais tas lawm. Tu cuag cas xwb. Sab no ntse kawg nkaus li. Ntse tshaj plaws no, chwv xwb twb tsis yog kuam lawm. Tu li na. Ua, chwv tes tawv tu thiab lawm, ntse kawg na. Qhov tau ntse zog me ntsis lawm tsis ntshai. Rab no mas yog yuav kom los roj thiab tej ntawd mas ntshe los nyuaj na, ho xeb mas tsis xeb lawm. Muab nws uas hov tau du du lawm na. Tij laug uas Tooj Choj, ntawm no yuav kom ob rab riam na, kuv muab uas rab no ces tej zaum kuv yuav ua kom ci ci li no es rau koj coj hauv hnab mus yos hav zoov tej los thiaj li tsis xeb ntub nag los tsis ua cas. Rab no kuv ua hniav nyias me ntsis os, rab no hniav nyias nyias na. Ho rab no los yeej nyias thiab, tiam sis mas nws tsis nyias npaum li rab ntawd, tiam sis muab saib tus hniav ces nyias kawg nkaus li thiab na. Koj kom kuv ua hniav tuab zog me ntsis thiaj tau pob txha no, tab sis kuv muab sim kuj tau lawm thiab. Yog txog thaum kuv tus txiav tus no nyuam qhuav ib nyuag pom me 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 aiv, ho tus no txiav tsis ua cas lawm na, ces tej zaum yeej tsis ntshai lawm. Yog txiav pob txha mos lwj tej xwb nyaj, yog txhob txiav tej yam loj loj txiav tav xwb, kuv xav tias tsis muaj teeb meem na. Yog txiav uas li xyoob tej ntawd ntoo tej xwb ces tsis ua cas lawm, tsis paub hais tias cov plawv thuv loj loj seb txiav puas tau na. Li no mam sib ntsib dua.